Bagenzi, imbere yuko mvuga ikintu na kimwe nagutegure kuri uno munsi, banza ufyonde subscribe kugira tujane tuje ku yindi ntambwe, tubandanye twiterera imbere, tubandanye tubaho mu buzima bumeze neza na kare. Turame turafise igihugu ciza cyane. Ni nyuma yo gusinya amasezerano na Crown Royal n'ayandi mashyirahamwe atandukanye asanzwe akora neza cyane, asanzwe yaratahuye umuririmbyi, agaciro k'umuririmbyi. Ni Sat-B Satura yaraye asinya amasezerano na Assurance BIC. Assurance BIC, nkuko mubona ngaho kuri ayo masanamu, urabona neza yuko ari kumwe n'abantu bijunja n'ijambo. Urabona neza yuko ari abantu atari ba bandi mumenyereye. Urabona ko ari abantu batahuye icyo bita business ku muririmbyi. Umuririmbyi wacu rero Sat-B Satura akaba muri no minsi yahiye, aho yahishijwe n'iki? Yahishijwe n'akazi akora, nta kindi atari akazi akora. Abenshi bakavuga byinshi ngo ni beautiful, ngo uriko irabikora, ariko kuva kera murazi ko Sat-B Satura yamye aronka ama deal menshi menshi atandukanye, bitavuye kuri iyo ndirimbo gusa. Ubona neza ko n'urwaruka rwiwe rutuma bimuha ikindi jambo, icubahiro. Assurance BIC rero akaba ari ishyirahamwe Sat-B agiye gukorera. Muri aka kavideo murabona neza yuko Sat-B ariko arasinya amasezerano, ashyira ku igikumu. Ubona directeur général wa Assurance BIC nawe aryohewe cyane, nawe asinya. Ubona neza Sat-B arafata ijambo. Kurikirana ijambo Sat-B Satura yavuze kuri uyu munsi aho yasinya amasezerano na Assurance BIC. Kurikirana Sat-B. Mu bisanzwe turaryohewe cyane no kuba muri mu myaka amakompanyi asigaye aha agaciro abaririmbyi mu kwamamaza ama entreprise yabo n'ibindi. Ibyo bituma ku ruhande rw'abaririmbyi bagwiza akazi, imiryango yacu ikabaho, ariko no ku ruhande rw'ama entreprise, ni ukuvuga yuko ama entreprise aba yiyamamaza, akimenyekanisha ku buryo habaho system yo kudahomba cyane, ko amakampani, ko uko namwe mwabivuze henshi, amakampani menshi arahomba kubera atangiza promotion y'ama entreprise yabo, y'ama product yabo, aho ugasanga iyo entreprise ihomvye, ukajya usanga habayeho guhomba kw'amafamiye, agahomba akazi. Rero iyi système BIC izanye, nicyo gituma nagira nshimire cyane Assurance BIC ku kuntu ije izana iyindi shusho, kuko ni assurance ya mbere igize partenariat nk'iyi canke gusinyisha brand ambassador w'umwana w'Umurundi w'igihugu, akora akazi ke, agakorera akazi ke mu gihugu. Ni ukuvuga ko impôt byose biguma ngaha muhira. Nicyo gituma rero tubashimiye cyane, natwe turaryohewe, turanezerewe cyane gukorana namwe, kandi turabijeje yuko Empire Avenue izoruhuka BIC igeze mu nzu, muri kiriya nzu y'Umurundi wese. Murakoze cyane. Sinzi ko- Ntibyarangiriye ngaho, kuko na directeur général wa Assurance BIC nawene yarafashe ijambo, arakenguruka, arishima cyane kubona ari kumwe na Sat-B, agiye gukorana na Sat-B Satura, aho azi neza yuko azotegezwa gushika kuco yifuza abicishije ku muririmbyi Sat-B Satura. Kurikirana DG wa Assurance BIC, ijambo yashikirije. Kurikirana. Ego, murakoze cyane. Mu bisanzwe bavuga ko atawatsa umuco ngo hanyuma ace apfundikira. Ishyirahamwe BIC ryaravutse, mugabo ugiye kubiraba ibikorwa byaryo ntibimenyekana cyane. Gutyo rero, mu ntumbero yo kugira ngo tumenyekanishe ibikorwa bya BIC, turiko turaca mu nzira nyinshi. Ubu aho tugeze turakeneye ko n'abantu b'abaririmbyi nabo nyene badufasha kumenyekanisha ibikorwa by'ishyirahamwe Assurance BIC. Ubwo rero jewe ndavye abantu b'abaririmbyi uruhara bafise, nkaraba ingene umuririmbyi ashobora kuririmba ururirimbo ugasanga abana b'igihugu cose bariko bararuririmba, eka na jewe nyene ubwiwanje ugasanga vyantwaye, ndiko ndaririmba ibintu vyavuzwe n'umuntu. Nagize nti: "Reka turabe abaririmbyi dukorana tumarane igihe kugira badufashe kwamamaza ibikorwa by'ishirahamwe BIC." Ubwo rero muri uyu mwanya dutanguye ayo masezerano, ndizera neza ko inyuma yayo hazoboneka ibintu byinshi byahindutse, gutyo n'abandi ndibaza ko bazobona ko abaririmbyi basanzwe bafise uruhara mu kumenyekanisha ibikorwa by'amashirahamwe bitari bike, kuko ishirahamwe nyinshi zirahomba kuko ibikorwa byabo bitamenyekanye. Ingene bimenyekana rero bivana n'uko umuntu avyiyumviriye. Hari abo usanga baca ku maradiyo, baca mu ndirimbo n'ibindi. Ndizera neza atankeka ko inyuma y'ibyo tuzoba turiko turakorana hazoboneka impinduka nyinshi, kandi turizeye ko inyuma y'ibi tugira dutangure gukora ko igihugu cose kizoba kizi ishirahamwe BIC n'ibikorwa vyayo, n'abana bakavuka baririmba BIC nk'uko basanzwe baririmba gusatura amabafure. Merci beaucoup. Murakoze cyane. Yego. Turabyizeye kandi turabijeje yuko ibintu bizogenda neza. Murakoze cyane. Bakunzi bacu mwadukurikiranye ikiganiro kuva gitangwa guza aho gihereye, turabashimiye cyane, tubabwira ati mubandanye mufyonda subscribe, mutumirana bagenzi banyu gukurikirana ibiganiro bica kuri Linda La Costa TV. Ariko ndabibutsa yuko iri ari The Town Trend Show, copie coller nkuko bisanzwe, yaga yaga. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.